Dain o dŵr. Ti siŵr dŵr? Dŵr. Dŵr neu vodka? Vodka. Vodka, ie, wrth gwrs, ie. Wcráin, Natalya dwi, Albina dwi. Luda dwy. Dwi'n dod o Kyiv. Житомир. Potrускавець, yn yr Wcráin. Mae Natalya Luda a wi dysgu Cymraeg. Mae Luda, Albina a fi weithio yn Llangrannog, coginio gyrhaeddon. Siwmai. Ti mae'n bara? Daeth Luda, Albina a Natalya yn rhan o tîm yr Urdd nôl yn 2022. Byddwn ni'n rhan o cynllun Llywodraeth Cymru i fod yn ganolfan groeso i teuluoedd oedd yn ffoi y rhyfel o Wcráin. Dim cael. Yn gynnar iawn, o'n i'n gweld bod y tair yna'n barod iawn yn waith Ti mae'n sausage? a'n chwilio am unrhyw esgus i ddod i'r gegin neu'n cofio Luda yn helpu rhoi tyrff lawr ar un o'r ceie chwarae ni. Sglodion. Нам тут дуже подобається. Я працюю, чоловік вдома сидить, возить мене на роботу. Я приїхала з 2 дітьми, підлітками, після початку війни. І, звичайно, це були дуже важкі часи для нас, бо це був реальний стрес. І нове місце, нова країна, нова мова – все було дуже важко. Я сюди приїхала з сином і, знаєте, от зараз згадую, це ніби це було вчора. Побачили, наскільки тут привітні люди і як нас прийняли, це зворушило наші серця, тому що насправді вчать мову. Ydych chi'n gallu rhoi gair gyda'r llun? Mae'r merched wedi bod yn dysgu Cymraeg wan ers tua blwyddyn. Ie, garddio, da iawn. A dyn ni'n canolbwyntio ar iaith sy'n berthnasol i'w bywydau bob dydd nhw. Tacluso. Ie, tacluso. Beth yw tacluso? Yn y gwaith neu yn eu bywydau personol nhw. Tidy up. Ie, tacluso. Dwi wrth fy modd yn dysgu'r merched. Dyn ni'n cael lot o sport a mae wastad yn bleser dod yma i Llangrannog i'w dysgu nhw. Dain Byddai. o dŵr. Ti siŵr dŵr? Dŵr neu vodka? Vodka. Vodka, ie, wrth gwrs, ie. І, знаєте, трошки навіть подібна мова українська і Cymraeg, валійська, тому що вона така, можна сказати, десь милозвучна з нашої мови. Мені насправді дуже подобається тут, подобається сину, і ми, наскільки ми можемо, ми тут щасливі. Дякую вам безмежно. Ni'n mor falch o'r tair ohonyn nhw a gweld sut maen nhw wedi dyblygu yn eu sgiliau ieithyddol. Mae mor braf clywed nhw'n cyrraedd yn bore da, siwt wyt ti, siwt mae'r penwythnos wedi mynd ac yn y blaen. Mae hwnna'n hyfryd o beth. Dwi'n mwynhau dysgu Cymraeg gyda tiwtor Elin a siarad Cymraeg gyda pawb.